Nos ta sintá awe den ofisina di Minister Dowers pasobra ku mas trempan ta tin un reunion ku a terminá, un reunion den Parlamento unda un lei òf dos lei a keda aprobá. Pero un di e leinan e tin di aber ku leinan di tráfiko i un di e leinan ku a keda aprobá ta netamente un lei ku tin di aber ku uso di telefon koriendo outo òf koriendo un vehíkulo di motor. Anto Minister Dowers a splika nos un tiki ariba e lei aki ku hopi biaha ta tende kantidat di insidente den tráfiko pa motibu di uso di telefon ora ku bo ta kore un vehíkulo. Pero Minister splika nos un tiki, un ta tin un lei mes pa esaki? Sigur. Ta tin un lei kaba, nos tin un lei di wegverkeer, pero loke bo tin tene kuenta kuné ta ku den e lei ta tin un stipulashon general. Kaminda ku si bo trese tráfiko den peliger bo por wòrdu verbalisá dor di polis. No tabata tin si un stipulashon kaminda ku ta bisa ku bo ta prohibí di tin un selular den bo man na momento ku bo ta manehá un vehíkulo. I esei awor aki a wòrdu poni den e lei ta nifiká ku si polis konstatá ku bo ta manehá, bo ta partisipá na tráfiko i ku bo tin bo selular den bo man, nan no mester mira bo ta yama, nan mester mira e selular den bo man i awor esei ta sufisiente pa nan por verbalisá bo. Tambe importante mi ta kere pa menshoná i Esaki tambe ta algo importante. Awor aki nan un cambio den ley ta buta cu si bo ta parti di un accidente y tin un daño causa na un hende, bo mester keda na e sitio y te na momento cu autoridad policial yega of un otro persona cu tin autorisacion yega pa consta e accidente prome cu lo bo por bandona e sitio. Y si bo a causa un accidente, esaki tambe ta stipula den ley na momento kinan, ke no si bo mes ta Parti di e aksidente, pero si abo sali dilanti un outo, e outo bai dal un otro outo, tambe bo tin e obligashon pa keda na e sitio di aksidente te na momento ku e outoridatnan kompetente yega. I mi ta kere ku ta bon pa komunidat tuma nota di esaki. Nos lo bai duna tambe informashon di e dianan ku ta sigui nos dilanti pasobra ku e ta importante pa hendenan sa ku esaki a pasa pa asina nan no bira, bo bisa den sierto sentido, víktima di un falta di informashon. Kende nos ta bai ta trahando duro di nan ku ta sigui nos dilanti Kiswit pa duna un kampaña di informashon na komunidat pa ku e aspektonan aki. Tambe ta importante pa informá ku a bini kambio den e bepaling ku ta rekordá detenshon di un hende ku kousa un aksidente grave. Antes asina ei ku dependé e gravedat di aksidente ta ta tin un kastigo di dos aña stipulá i awor e ke sea subi a kuater aña. Esei ta nifiká ku por ehèmpel si bo kousa un aksidente ku konsekuensianan fatal.